Hallelujah. Glory to Jesus. Tell him I can't run this for celebrating. First Timothy chapter 2. Chapter 2. Jesus. Say that. Jesus. Verses 3 and 4. Verse 3 and 4. Jesus. Hallelujah. First Timothy chapter 2, verse 4, verse 3. I'm reading from it. For it is good and acceptable in the sight of God our Savior, who desire all men to be saved and to come to the knowledge of the truth. Verses 3 and 4. Lokhu kuhle siyabongela emhlabeni kaNkulunkulu umsindisi wethu othanda ukuba abantu bonke basindiswe bafikelele ekulazini iqiniso. Yize Nkosini bandla lithi amen. Amen. Ujoyile amen. Umpostoli Paul makakhuluma Umpostoli Paulo sabuwa uthi lokhu kuhle kuyabongeka. Urisesibuthi sale kuhela. Emehlweni kaBaba uNkulunkulu. Machonga tate Modimo. Othanda ukuba bonke abantu basindiswe. Oranda ukuthi bathu bonke bakhuliswe. Bafinyelele ekulazini iqiniso. Bafikelele entibongweni yakhe. Lokhu kuhle kuyabongeka. Sewusibuthi sale kuhela. Emehlweni kaBaba uNkulunkulu. Machonga tate Modimo. Ngamanye amagama uNkulunkulu ehleli ezulwini. Amazama Modimo athi mahodi ko. Kunento ayilangazelelayo. Kunento esenhlizweni yakhe. Kunento ayifisa ukuyibona yenzeka. Kunento afisa ukuyibona iphumelela. Lento uNkulunkulu ayilangazelelayo. Lento uNkulunkulu ayifisayo. Ukuba bonke abantu basindiswe. Ngamanye amagama insindiso asinto yabantu, asinto yesonto thizeni, kodwa insindiso yinto evela enhlizweni kaNkulunkulu. Ngoba yena uyathanda, uyathanda. Emhlabeni sinezinto eziningi esizithandayo. Kanjalo noNkulunkulu naye ehlele ezulwini. Bonke abantu mabasindiswe. Ngamanye amagama uma sumayela insindiso asumayeli umthetho wesonto thizeni. Kodwa masumayela insindiso sishumayela inhliziyo kaNkulunkulu. Abantu emhlabeni insindiso bayithathe bayifanele emasontweni athizeni. Abanye baze bathi isonto labasindiswa. Uma besho njalo kube ngathi akusiyinto ehlangene nabo, yinto ehlangene nalela sonto. Kodwa namhlanje kusuke ngizomemezela ukuba insindiso asiyinto yesonto, asiyinto
kaNkulunkulu. Impilo emuntwini. Can you imagine? Akanyaze. uNkulunkulu mudini athi ngiyathanda. Ari ke arana. Such a great God, Mudimo omkhulukazi. such a wonderful God, Mudimo amakhatha. the creator of heaven and earth, Mutholi wa lehodimo le lefatshe. the creator of everything. Mutholi wa dinokamoka. uNkulunkulu angashoti ngalutho. Wasa talking silo. uNkulunkulu awayekhona nakabi khona konke. Dimo tsali ke umsobeke silo. Usekhona namhlanje. Elikanje. Uyaba khona kunaphakade. Abanye kuyafika. uNkulunkulu angenasiqalo. uNkulunkulu angenasiphetho. Kodwa abe nento ayifisayo enhliziyweni yakhe. Ngenxa yokuthi abantu basindile. Insindiso isipho sikaNkulunkulu epha abantu. Now, into makuyisipho wena osamkelayo usuke ungasilindelanga. Mana bazalwane, wena ophiwayo usuke ungasilindelanga. Kodwa umuntu udedema ukuthi yini igift ayideservayo. Uloyo thenga isipho kanjalo nathi ngenxa yesono sethu we didn't deserve. Ngenxa yobubi bethu we didn't deserve. Kwenzakaleni ukuba sithole isindiso izoba uNkulunkulu udesini lakhe uyathanda. Shout hallelujah, shout hallelujah. Uyathanda. Uyabona Wabona kubuhlungu ukuthi ukuthanda umuntu urata muntu umuntu angathandi yena. uthasa urati be Ngicela ukushumayela. kuba ure Kukhona abantu bethi mabethandwa kuna le batho ba re ne ba ratuwa asibone engcono ukuthi angathandwa uwe. ati kone ale ka o le ura ka rata kwena Abanisa bathenjini. abantu batho ba kereka moko Ngisafunda isikolo isa tsena school bake bangenza isilingo. sa le ba ditila try Nginamanye amantombazane ayithusa sifunda nawo. kuna le ba retsana ba ba be tsena school mo uDaisy noMary Ann. Daisy le Mary Ann uDaisy bebikhalati. Daisy ntse le khalaka uMary Ann amisile nokundiya. Mary Ann ali mix le India Ngelilanga nami ngathatha amajaha uthando bazalwane. ka mitsatsi le lengwe le nna ka tseya ditsatsi ga ke re lerato ke lerato ba itse Manova lothando ka le utlwa rato le athi ngiyamshela uMary Ann. ka re ke a free ya Mary Ann Now ngathanda umuntu ntse ke rata motho ebona ukuthi akathi angideserve uthandwa kuye. a bona gore a ke deserve go rata ke ene So manje ngiyamisa lethi zomshela. ke re ke a mo emisa re ke tlo free Yebazalwane waphangisa umuntu. motho a putla Sengalandela ngemuva. ka latela mo morago Sana a ke a eme ngoba kunabantu gobane go na le batho they feel ukuthi they don't deserve ukuthi bathande wena. ba ikutlwa gore a ba tshwanela go rata wena uNkulunkulu uthi uyathanda ukuthi usindiswe.
Modimo o wa rata o but kunabantu abafila ukuthi they don't deserve ukuthi bangathandela itsindiso. Ona le batho ba bona hore ba tshwanela ho latela pholo. Abangeza kuteshebela bona. Athi umuntu mina Ari motho nna msindiswe pholoso. yikhoba Ngubani basibona bebahle kakhulu or befunde kakhulu or banemali kakhulu. Therefore, based on what they have, they feel ukuthi they don't deserve it. abatshwanela ke pholo. Kanti abazi ukuthi uNkulunkulu uyathanda. Shout hallelujah. uNkulunkulu uyathanda ukuthi bonke basidise. Now, lothando uNkulunkulu athanda ngalo Lerato le Modimo a ratang ka lona uthando olu-unconditional. ke lerato le le sena di-conditions. Lothando ulothando luthi Lerato le ke le le reng I love you no matter what. Come on, Barcelona. Hallelujah. The love of God says I love you no matter what. Hallelujah. Lothando lithi izwi uNkulunkulu wabonisa uthando lwakhe empilweni zethu ngokuba sisaseyisoni wasithatha waninyala ngoJesu. Never the love of God uthando kaNkulunkulu alunandaba nobunini besono sakho. Yikho boyisaya athi wosa sithatha indaba makhane isono sakho sibomvu abagazi bizokuthethelela bizoyinatha sibamhlophe. My God athi wosa sithatha indaba noma ngabe isono sakho sitshone ngikhoba uyathanda. Uyathanda. Akuna sono Hakuna sini that God cannot forgive. se Modimo a ka se se tshwanela. Why? Hobane Ngoba uyathanda. ke ka gore wa rata. There's no life Hakuna bophelo that God cannot change. o Modimo a ka se mo fetole. Ngoba Ke ka gore uyathanda. wa rata. Uyabona uNkulunkulu Wa bona Modimo uthanda nalabo o rata le bao abathi mabadlula esitrateni ba rile ba feta strateng. bakathubulisa umyeni wakho boyfriend yakho Ba rile dumedisa boyfriend ya hao ka bona. uyibheke O mo lebella usumbulisa gore o mo dumedisa. ngoba yazi Ba no wa tseba. makangabulisa umuntu wakho ayisahambi Yena o tsamaya. naye uthwese njani uNkulunkulu Yena o bulikule. uyathanda. Wa rata. Kunabantu Kunebatho abaphile impilo ba phetse bophelo nathi self le rona ka sebele. sesigeze izandla Hlapile matsogo sathi we give up on you ra re ra neeletsa. kodwa kuzomenezela O hwele. nalabo bagezela izandla uthi Jehova uyathanda. Shout hallelujah. Uyathanda. Kunabantu Kunebatho nabo uqobo lwabo bona ka sebele sebakhiphile ngempilo yabo ba neeletsa ka phelo jo ngenxa yempilo abayiphila ka baka la phelo bo bophelo. kodwa nabo
wala. Oh my God. Unconditional love of God. Akunadi conditions. Hallelujah. Lothando uNkulunkulu athanda ngalo. Lerato le Modimo a ratang ka lona. Lwamkela wonke umuntu. La moela batho botlhe. Lolu thando Lerato le lunqoba intshumayelo kaSathane. lifenya khero ya Satana. uSathane ashumayeza ngayo abantu. Satana relela batho ka yona. Ithi intshumayelo kaSathane Ke dithebe ya Satana. before usidiliswa Ilahle o ka phulusa. qala ulahliso lokuqala. Simolla o latlhe dibepeng. Abangeza abasathu. Abankuti ba yini? Nyaza abantu La kuta ba yini? ivangeli kaSathane Evangelii ya Satana. ithe bantwini Yini mo batho. lahla izono Latlha dibi. bese wenze njani uyasidiswa. Phulusa. Kanti uthando loNkulunkulu Lerato la Modimo. lithi isa nesono sakho njengoba sinjalo. Shout hallelujah. Shout hallelujah. Glory to uNkulunkulu. Isa nesono sakho njengoba sinjalo. Ikhona uyathanda. Shout hallelujah. Uyathanda. Uyathanda. Wara. Indlela uNkulunkulu athanda ngayo Tsela e Modimo a ratang ka yona. uthi Uri you don't need to change yourself a o tlhoke gore o iphetole. ngoba by nature Gobane ka tlhago siyahluleka ukushintsha. ra palelwa go iphetole. Kodwa uthi yena Empa o re ena isa njengokunjalo o o le ena. ngoba yena yedwa unamandla washintsha impilo yomuntu ukuze uexperience amandla kaNkulunkulu. Iza kuye ngoba yena uyathanda ukuba bonke. Batho botlhe. Lo bonke Itaba e ya botlhe ifaka bonke abantu. ke akaretsa batho botlhe. Mawushumayeza abantu abadala E o rerela batho ba bagolo ngoJesu ka Morena Jesu. bathi thina sesibadala Ba re rona setsane re godile. le nto eshoyo mntanami Ntho e o e bolelang ngwanaka. ifanele abantu abasha Tshwanetse batho ba bašwa. ngoba bona basazophila. Gobane bona ba sa Thina tsebe. sesibadala Rena re godile. abadala Bagolo bayalahlela ba kwabancane latlhela mo ba banyane. ufike kwabancane Mo ba banyane. naba babancane Ke ba banyane. bathi thina sidlubusha bethu sidlubusha bethu sidlubusha bethu. In the meantime abasha Batho ba bašwa. bathi thina sisabasha lebifanele abadala abadala bayalahlela abadala abadala bayalahlela abancane abanemali bayalahlela kulabo abangenamali abangenamali bathi lete abantu abanemali abafundile bayalahlela abafundanga labo bangafundanga bathi bayafundisa bayathanda basema uJehova uthi bonke. Shout hallelujah. Uthi bonke. Uri botlhe. Kulo bonke Mo botlhe. kungena O tsena botlhe. kulo bantu basema Mo go botlhe. kulo bonke Mo go botlhe. kungena bonke. O tsena botlhe. Uthi uNkulunkulu uthanda ukuthi bonke Uri Modimo o rata gore batho botlhe basindiswe. ba pholose.
ngisashumayela ngambanga amateksi Khale ke sa rera ke tsamaya ka di-taxi. la ngangishumayela khona Mo ntse ke rera teng. sasigibela sisihayikha Ntse re namela re hiker. ngahayikha kwenye iveni ngagibela emuva Ka hiker mo veneng e nngwe ke nametse morao. kanti vele balashe labazalwane abakhonzayo bathi bayi-12 mara mokufika phakathi bayi-100 Khanti ku laisitswe baena ba ba leng ba kopanela ba re ba ba 12. Empa ho tsena ke ba ba 100. nababona ngithi La ba bona ke bathi bayingakhi ba re ke ba ba kae. kodwa phakathi bayingakhi Empa ka mogare ke ba ba kae. so masigibela emuva Ke namela ko morao. siyaqala ingxoxo Ra thoma puleisana. yabajedani nensindisiwe Ya ba botsa lusitswe ke tshwanetse di. they started telling me about St. Paul, St. Peter. Ba putsa ka St. Paul, St. Peter. Baphila insindiso Ba phila bopholoso. bayayiphika insindiso Lo ba hana pholoso. ngababamba ngepeyodwa Ka ba tshwara ka ntho e teng. athi asiyangihlekisa le ndaba yenu Ke a tseba ntho e ya lona ntseisa. lo St. Paul engikhuluma ngaye St. Paul o le bua ka ena. lo St. Peter engikhuluma ngaye St. Peter o le bua ka ena. noma kule Babylon phethe Eo ka ya mo bebeleng eo. labantu bebesindisiwe Batho ba ntse ba pholositswe. Amen. ukuthi wayikholele bakhameni abo Ba tseneng le itshepela mo mabitsong a kodwa bona. alikholelwa entweni bebeyiyona Empa ha le itshepele mo ntho e le tseba le yona. uNkulunkulu Modimo uthi bonke abantu o re batho bohle ba rata basindiswe gore ba pholoswe. mawusindiswa E o pholoswa awenzeli umfundisi favor ha o direle moruti favor. mawusindiswa E o pholoswa awenzeli abantu nomisonti favor ha o direle batho kapa phuthego. E mawusindiswa o pholoswa wamkela isipho o amogela mpho esivela kuNkulunkulu e tlhagang go Modimo. so lena maba sitholele teng mothume yona Mabasodimo se tshorule. khona into bengimthumele Go na le tse ne ke batla go dira example ka yona. no insindiso Pholoso isipho esivela kuNkulunkulu ke mpho sebantwini e tlhagang go Modimo ya batho. Amen. it's so funny siyakwazi to receive izipho ezivela ebantwini Kwa makatsa re kgone go amogela dimpho tse di tswang bathong. kodwa abantu kuba likhulu ubakela isipho esivela kuNkulunkulu Empa batho go ima go amogela mpho e tswang mo Modimo. and lesi sipho esivela kuNkulunkulu Mpho ena e tswang mo Modimo is the gift of salvation ke mpho ya pholoso. isala sikhosana now Bjale, akazi lutho sikhosana a tsebe selo sekosane. ngiyafika mina Ke a fitlha nna ngithi nasi isipho ke re mpho yini le ke mpho isikhosana sa metsi. samanzi Ya metsi. into ayidingayo ibuphi Ntho a e tlhokang e kae? ibuphi Ke ka madi. ingaphakathi now uma ngimnika lesi sipho E ke mo fang mpho ena. ngesandla esithu phaphatha ukomiti phaphatha uthi yini lena basalwane E ka ba yini? isipho Ke mpho. now umsebenzi wakhe Mmeleko wa gagwe u-understanda umsebenzi walesi sipho ke o utlwisisa modiro wa mpho ena. oh my god lesi sipho yini umsebenzi waso basalwane Wa sona uqeda ini basalwane uboho uyamsiza na uma samkele lesi sipho enokahamba naso sike basalwane mpho ena yini into kumele ayenze basalwane
Anjani amanzi? Abiyambethi. Amnandi. Kashe manje uzothi awafani nalawa wakithi. Uthi anjani bazalwane? Now, when you receive the gift of salvation, Eu amukela mphoya phuluso. when asamkelayo, Wena uyamukela. you must understand Uthathe uwutwisise. umsebenzi walesisipho. Umlilo wampho ena. Lesisipho Mpho ena. injongo yaso Ayikayelelo aso. ukuba wena uthethelela isono. Wena uthwale nini? Shout hallelujah. Shout hallelujah. Hallelujah. Umsebenzi walesisipho. Umlilo wampho ena. Asikhulumeni bazalwane. Kuhamba yina kuhamba yina. Now, when you receive the gift of salvation, Ewamukela mphoya phuluso. the gift of salvation Mphoya phuluso. is an engethelelo. Yes, I shout hallelujah. Hallelujah. Uma uyamkela Ewuyamukela. this gift of salvation, Mpho ena ya phuluso. awuthethelelwa. Awuthwalelwi. Uthi uthethelelwa ngoba uthethelele wena nabantwana bakho nabazali bakho automatically sabathethelelwe. Ure uthwaletse wena uthwaletse bonke. Bathwali bana. This is your gift, Impho yakho. and you are supposed to receive it. Uthwaletse uyamukela. And when you receive this gift Uyamukela mpho ena of salvation, ya phuluso. it comes Ita. with the forgiveness Elikuthwalela. of your sins. Ithethelele sono samanye. Khuluma nami ithethelele sono samanye. Wena ungasho mfundisi uzothi wona ngaphandle. Ithethelele now, the gift of salvation, when God says, uyathanda ukukusindisa, ngamanye amagama uthi, ngiyathanda ukuthethelela isono. Now, kulesono ithethelelwayo, kukhona osenzile abantu bakubona and bakujaja ngazo. Kukhona nalezi ozenzile abantu abangazange bakubona. Kodwa banobonile bazalwane. Now, insindiso uma uyamkela uthethelelwa isono lezi sizaziyo. Hallelujah. Uphinde uthethelelwe nalezi zithandazalwane ezingaziwa. Ezingaziwa wewe. Okay. Singcono lezi esasiwayo ngoba siyakhumbuza ngazo. Wena Sidakwandile, wena Nyawubi, wena Mthakathi. You can live with that. Kodwa lezi esingaziwa zidla wena. Abangizwa abantu. Ziyabuka. Njalo umakhelwane kayeke ziyadlala. Isakhona. Sena kanazalwane. Kodwa insindiso. When God says ngiyathanda ukuthi usindiswe, he simply means ngiyathanda ukuthethelela isono. Lesi esasiwazi kakhulu
Thata-thata. nalezi ezinjani. Tse di jang, tse sa tsejweng. When you never thought, Wena o ke o nahana, awukazi ucabanga ha ke o nahana, ukuthi esakhe isono singathetheleki. gore tsa hao di bile ka tshwanelo. Kodwa mngethu to announce tonight, Empa ke fa o go le ziyathetheleka isono. ya tshwanelwa di. Ziyathetheleka isono etsindisweni. Ya tshwanelwa di dipuluso. Bazalwane, Maina, ensindisweni mo phuluso, isono dibi, ziyathetheleka. ya tshwanelwa. Athi umhlabeleli Ari wa opela, njengenhlukano jaka, yempumalanga ya ucha, nentshonalanga zikudelele. Hallelujah. Hallelujah. Now uNkulunkulu when he forgives Mudime a tshwanela, akaxoleli njengabantu. a tshwanele jaka batho. Thina nathi bazalwane Rina le rona baitsi, sesi-adopte ilanguage yasesirhogweni. re tsere tala ya ko diheleng. I can forgive you, Nka o tshwarela, but I can never forget. empa ka se lebala. Bazalwane, asilanguage yamakholwa leyo. Asilanguage A yamakholwa. se language ya bapholoso. Nokuthi ngingakuxolela Nka o tshwarela, kodwa ngeke empa ngikhohlwe. ka se lebala. Awukhohlwa kanjani? Awulibali Ngoba bjang. nezakho zathethelelwa, zakholelwa, zakhohlwa. Shout hallelujah. Uyathanda ukukusindisa. Urukhulu, Amen. Uyathanda wara, ukukusindisa. urukhulu. Now, Bjani, when God exposes isono, Modimo a tlhagisa sebi, believe you me, ntshepe, injongo yakhe maikaelelo a asukuhlazisa nokuhlekisa ngabantu. se o tshegisa ka batho. Come on, bazalwane. Hallelujah. Hallelujah. When God exposes your sin, Modimo a tlhagisa sebi sa usuke ufuna ukukuthethelela. o batla ho tshwarela, Not only forgive you, e seng fela o but to tshwarela, forget all of your sins. empa o lebala dibe Not kaofela, only to e forget, seng o lebala but to fela, change your life completely. empa o fetola phelo tsa gago. So namhlanje Kajeno le, nasi isipho sensindiswa. a se mpho ya pholo. Uthi uNkulunkulu uyathanda O le Modimo a rata urukhulu. Amen. kulo bonke. Mo go botlhe, Wonke umuntu uyangena. batho botlhe ba tsena. Lo bonke Botlhe o, ngoba kukhona ukuthi umuntu akhulele esontweni. go teng gore motho a golele phuthego. Size sicabanga ukuthi Re usindisiwe. be re nagane o rukhulose. Kanti akasindiswanga. Kata a se o pholose. Ukhulele phakathi kwethu. O goletse gara rona. Kodwa uthi namhlanje uNkulunkulu O re kajeko Modimo. nawe ukhulele Le esontweni. wena o goletse phuthego. Uyathanda. Wa rata. Bazalwane. Hallelujah. Utwenze njani bazalwane? Tsela le ya maemo. Uyathanda utwenze njani? Usindise. Ukhuluse. Now this gift Mpho ena, ayinandaba ne-age, a ena taba le mengwaga. whether you are young or old. Monyane kapa o mogolo. Uthi uNkulunkulu uyathanda O re Modimo a rata. usindiswe. O rukhulu. Whether unemali awunamali, E o na le tšhelete kapa o na yona. whether uhlala kwi-big house enkulu Dula or mo ntlong e kgolo kapa mokhukhung. uthi uyathanda. O re wa rata. Now, ngicela sisuse i-status when it comes to salvation. Ke kopa re tlose status e o fitlha mo tshokologong. Vela kuye njengomntwana. Ke tla go yena jaaka ngwana. Uthi Lord, I'm a sinner. O re Modimo ke mo dira se. I need to be saved. Ke a tlhoka pholoso. Sifala amehlo A sothula. tswalle matlho tlo rapela. Worship songs. Isibele sakho Yesu siwanele okumhlaba
ukuthi bonke abantu basidiswe. Namhlanje kilezi inhliziyo kaNkulunkulu kuwe. Ukuthi uNkulunkulu uyathanda namhlanje ebusuku. Ukuba usidiswe. Athethelele izono zakho. Umekhona namhlanje ntambama. Athi mfundisi thandaza nami. I need Jesus to save me. Siphakamise isandla sakho sothandaza. God bless you. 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 Nasi isandla siyaphakama. Ngegama likaJesu. Ngiyacela lapha enhlezi khona. Just stand up on your feet. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Uyathanda. Uyathanda. Ukuba usidiswe. Athethelele izono zakho. Ashintshe impilo yakho. Ubani uJesu. Usidisayo. Ngicela nalabo abasaphakamisile izandla zabo. Abasahlezi phansi. Sukuma ngenyawo zakho sothandaza nabo. Jesus. Amen. Yesibele. Sakho Yesu
Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Lord. Jesus. Thank you, Lord. Oh, yes, Lord. Oh, Jesus. No, my way. Repeat this prayer after me. Say, Father, in the name of Jesus. I've heard your word. Spoken over my life. That it is your desire that I might be saved and be born again. Hence tonight I'm making this decision to surrender my life to you, Lord Jesus. Making this conscious decision that tonight I'm being saved. In the name of Jesus. All my sins tonight are forgiven. My trespasses are forgiven. My iniquities are forgiven. In the name of Jesus, I'm cleansed by the blood of Jesus. Blood of Jesus, cleanse and purify me. Make me a new creation. In the name of Jesus. By faith, I receive my salvation. I receive my deliverance from the dominion of sin. I receive my deliverance from all satanic shackles and chains. I receive my deliverance from the evil schemes of the enemy. In the name of Jesus. Tonight, I am saved. I have received the gift of salvation that comes from God. In the name of Jesus. Amen.
Siyathokoza bancele kuyinkonzo efana nale siphuma kiyo esikhathini sanje sokwawuwa kwedelo esithandaza ngefonto sibuya nginkosi nomsindo 6. Father, we thank you. Heavenly Father, Heavenly Father, Heavenly Father, Heavenly Father, ushilelele baba batho bohle ba ba amogetse bekele yotlhe. Father, re re modimo gana ka bona. Heavenly Father, o di berekile go o mobi a ka ba khumana. Heavenly Father, go ba le pholoso e fihlile belong tsa bona. Heavenly Father, re re ga go tsene wena o dule modimo ya lekile go Father, le ba service ena. Heavenly Father, le mehleng ena matla a hao a sa le gona a sa bonagala. Heavenly Father, di revival ga di sa le gona modimo le a le ba gore o ikisitse mamelodi. Heavenly Father, ka ba tla go bona go na le batho ba ba go metsi ba ba go nyatago. Heavenly Father, ka magniti modimo ri a le buga gore o iphumele se service ena di ka day 4 go le matla le
Heavenly Father, ushireletse. Ga mmogo le bana ba gage, Heavenly Father, o gane ka bona ba shireletse. Go ba le sira borena, ke batho ba sokologa, sona sa sahlela. Borena se ba sahlela bana ba moduti, ba khabare ka leina la borena Jesu Kriste. O khabare le kereke ya gago yo e botlhe. In the name of Jesus, we thank you, love you. In Jesus' name, amen. Siyathola ngenxa yesikhathi sanje. Size ngela usebenzisa umnikelo abagqityiweyo bazokuzana phambili bazosithathela ikofani ebuye ebantwaneni bakasini. Sicela i-worship team ibasondeze phambili. Inkosi yomsebenzi.